Liwena auyatswana liwena ngotimo waruna ume ngenyawo hayi ke saza nathi akushuzwa apha sahlabela sevuba inkosi khona apha befuna ukuyo bulala abantu endaweni mandithi ecaweni bafike babethe ngalanduku and then abantu bozele ecaweni balale and then bakwazi ungena benze lento abafuna ukuyenza noma bafuna ubimali bayafika kuloo ndawo babethe ngalenduku lenduku magic stick so yathi inkosi makutshiswe le magic stick because le magic stick abe seqalisa ke ekhulula emzimbeni wakhe khulula lapha ngemva ubhala u666 omkhulu utshisiwe like ukutshiswa not uba mhlawumbe ebona ithathu iyazibona utshisiwe ayike utamncwadi ke usathana ke uyaziveza uyakwazi ukuza kuwe eingelosi eziveza okwengelosi yokukhanya ibuze yonke into efikayo kuwe so inkosi ke indimisa kulentaba so apha kumnyama and abantu bonke bangena endlini kuba belungisela ukuthi kuzonetha and then idlule but kuthi xa sekunetha ngoku kunganethi imvula vele kunethe ilocusts intethe ezizinkulu zinethe indawo yonke. Welcome to the Dobe Show. Of course, I am Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. James, you better tell me the time I have to start the show. I see Kanda is not around. He's busy with the guests. Busy, but we're on Grace. Oh, we're on Grace? We're on Grace. I love Grace. Because it's God's time. Oh, man. James, I love Grace, man. I love every time when it's Grace. I love every time when it's Grace. Yeah, no, Kanda is not around. Usiza abantu abadala because nabantu ade bezoshutha abantu abadala so wenza sure ukuthi ba safe ubabeke endaweni right. Yeah, so shout out to Kanda, but it's coming back now once he sorted that out. So yeah, phela ngabe ngithi itata lithini ixesha ixesha likaThixo. I have Kanda. Oh, Kanda is here. Kanda is within us. Oh, he's within. Hey, man, thanks, God, James. I really appreciate that, man. One story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Don't skip the adverts. We really beg you, don't skip the adverts. If you want to donate for the lawyer's fee, after the disclaimer, there is our account. That's where you go and you donate. And thank you so much to all those who are donating. Thank you so much to those who are praying for us. Sometimes it's hard to show up, but you guys, because of your prayers, we do come and we work. It's not easy, James. It's not easy, man. We're working when we hear people. They seem like, hey, Christian, story. They don't understand. They don't understand and they don't get it, but it's okay. But hey, guys, ziyabuya. Ngabuza nangu siswa mayibuya. Ziyabuya ne? Zibuya. Aw, siswa ngiphoqa. Ziyabuya. Ziyabuya. Wangiphoqa dade wethu. Ngiyaxolisa. Awusemuhle namhlanje yazi ngifuna ukubakhombisa e-studio ukuthi yazi ngothi maglass wami ngithi dukula ngithi bhantshi la awumuhle ngathi yazi ngikhumbuza omunye usiswayo umngane wami masikhula waye siye esikoleni sikusuku lento qala esikoleni sasigqoke kahle sona uma ngikubona ngithi usisi ushine shithi elimhlophe ngathi usuku lesi lokuqala esikoleni James clean but nenza kanjani ngigqoke kahle kanje nenza ngani awuthiphisa amanye other women at home asithi abangasunti nabana abasuntayo ngathi nje ugqoka kanje ufika kanjani ekutheni ugqoke kanje into kumele bayenze kuze bajwayele impahla ezinde kanje angazi because ke mina ndizithande ndisemncane impahla ezinde la ndithanda ukulinganisa umama wami so ukusindiswa kwami ke ndangasifuna impahla ezifutshane because ekuqalekeni njengoba ndithilo ndathi ndandike ndathanda ukuba ngumfana ndithanda unxiba ibhlukwe
i-overall ne-gumboots. So utata wathi uyabona nje ubunxiba kanje uzawutshintsha ube ngumfana and andikuthanda uba ngumntu ongusisi kodwa ndithanda utatam. So wathi kumama uba uthanda uba ndim ke funeka unxibe njengam. Sizwe. So ndatshintsha ke ngoku lena wathi if uthanda uba ngutata kuzawufana nobrother wakho. So ndabe ndingathanda ufana nomabhuti. So ndatshintsha ngondanxiba impahla ezinde esikamama ungumntu oyi-fashion designer. So endithungela impahla ezinde nasenkonzweni kodwa nandimncane kodwa ndizithanda. So ukusindiswa kwam ke ndafikele ebantwini abathanda unxiba impahla ezinde qamba okay I think ndisindiswe kakhulu ndiqale nasindiswa before ndingekasindiswa. So ndiqale kanjalo and ndiyakuthanda uba presentable ebantwini. Ungathi xa undijonga kube khona into othi okanye if ndiyathetha kube khona into ethi uthetha kamnandi yena kodwa kunento lokho eyipointa umuntu akangaphointa clean. Utheni kuvele izinto ezithile kodwa uthetha lento. So mangamamele lento endithethayo and then azoyazi bayi angamane sithi yona into ayitshoyo i-right but kunezinto esingaziqondi kuye. Usho ukuthi sisikhalipha kusho ukuthi nendlela oqhwa ngayo abadisturb umuntu ekhaya ukuthi noma uthi upheshele indaba ezimnandi but umuntu usebuka ingalo ubuka even nasenkonzweni ufumanisa uba umuntu uhlabela kamnandi kodwa uhambaze. Abantu ufika bemane bemjonga mane bejonga kuye awuyiva la ndikhulunywa pha iculo pha xa umuntu enxibe ngendlela edisturbayo. Even abona andiyithandi into mna but lento uthi xa ndihamba down abantu bajike nam ngenxa yesinxibo sam iyandikhathaza leyo nto. Not that ikhona into inkosi ayitshoyo but andithandi umuntu onjongayo enjongeleni. Yeah futhi ubhekela into esnacks. Kunokubana bendivele ndinxibe nje kakuhle. Uyazi xa unxibe kanje uhamba down khona umuntu okubizayo. Uyahamba nje uzithwalela iqhiya yakho. Wena sisabizwa umuntu? Hayi kahle wena. James uthi sisakabizwa bambiza. Hayi akonguhle. Ngaphandle koba umuntu uyakwazi ke. Athi usesikhalipha nguwe. Kodwa nje etown abantu abangobhuti bakhangela uba unxibe kanjani. Impi into ebonakala. Like mina ndike ndihambe netown ngakhange umuntu uthini ndithwala ibhegi zami ndithenge ngibuye. Ngakho lesisi kamapho. Lesisi ngicela number. Hayi. Bacela ukukhipha inamba sisi. Sikhona into endifuna ukuyikhuluma khona ndafuna ukuyikhuluma ufuna ugeza nje. Kanti ke ongathwala iqhiya zakho weshayela nama temptation awezi because phela into leyo ukuthi mawuqoka izinto ezincane ama temptation abantu bayeza umuntu ubone nje ithanga useyeza. Uyabona? Yilonto kanye abafana. Yilonto kanye abafana beze ebantwini. Once uhambe ngaze ingathi ngumuntu lo udesperate. And yes ingathi ngumuntu odesperate. Ukanti mhlawumbe uzinxibele nje wena. Wena uthi inxibe ngoba comfortable mhlawumbe leyo. Kanti abafana babona into obonwa lo muntu anxiba kanje utheni? Khona into eyifunayo. Umangale ngoxa ebizwa lo muntu ebizwa ngapha ngani ndiyekeni utheni ethi ngani ndiyekeni. It's because benganxibelanga lento bambizela yona. Bona abafana bacinga bana ufuna yona. So ukubana ugwema ukuthi ungabizwa nxiba kakuhle andisho banxibe ezinde njengami. Unganxiba nje lento egqumayo. Ungakuthi cover man sisi. Ube ucoverage umzimba wakho. Nami ndiyadinwa kunxiba ezinde ithuba elide zikhona ezimfutshane kodwa engana nosisu khalipha ezinye oyincibayo. But sizinde kodwa sisikhalipha. Azindanga ndizivezele imilenze. Like igcina mhlawumbe la emadolweni. Wena lapha emadolweni igcina la. Mara yeah, but vala umzimba wakho. Uvale. Ish. Siyabonga kakhulu. This is part 2, James. Just remind abantu aba emakhaya ukuthi this is actually part 2, right? Yeah. Angazi sivale ku part 2 ukuthi cause kune message ebalekile ofuna ukuthi uyilethe kubantu.
Kodwa masigqibe u-part 2. Usigqibo part 2. And then Usakhumbula nesikhathi sucine kuphi? sigcine selisuthu. Wasigcine selisuthu une-memory good yazi. Yes. Then siku-Israel Manose apho inkosi ayithe manje omhlangula khona. Sicela usithathe from lapho ke siswana. So sifikile ke sithe sifika pha sabe siyomjonga kule venkile okuthiwa kuye xa sifika engekho phaya saphinda sabuya safike khona. Utheke pha kula letter yakhe beyibhala njoba ndithi ndibone amagama enyukayo. So uye wathi uphele ku standard 1 wathi phaya akakwazi kuhamba. So xa sifika thina uyahamba but uyoyikeka nje uyacaca akaqhelekanga lo muntu. Ngoba sekhuluma naye uTamnci uba uyakwazi ukukhuluma isilungu wathi no andikwazi. Wathi sizawuthini ke ngokwathi ukhona usisamaziyo ongumarorisang okhona ongumakhelwane wakhe okwazi ukukhuluma isiSuthu nesiXhosa nesiZulu. So wama ngeenyawo zakhe wahamba uyombiza. Kodwa engasahambisa isikhalipha. Wayethe akanazo inyawo phaya kula leta. Ake ngosimangele wayehamba. Hayi wahamba wabuya I think noba nabantu abayi12 I think bazojonga ngobana bazomvisitela. Sifika la sifika kwi-flat then the flat A1 then kuvalwe ngecurtain. I think indawo lala ngapha bekitchen ngapha. Sifike nditsho ke ndithi Israel ndimlo uze kuwe because undibhalele ileta ngedate engibani. Usithi wena ungumnquli kaSathane uyaye devil worshipper. So ufuna ukuhlanguleka. Wena uthi wabulela abantu abanga. Wena uthi ndambalasela sonke isistory besibhala bendisibona embonweni. And then one minute sithi ndiyakhumbula ndiyazi. And then ndibe sensithi ke inkosi ke ithi nizokuhlangula ukufuna ukusindiswa. Wathi ndiyakufuna ukusindiswa. And then ambuza uTamnci ubana wayibhala ileta lewe uthe lena athi unomuntu umbhalele. Uthi no anzange ndabhala leta mina. And then inkosi bese isithi kum uthi yena but ngalamini nangela xesha athetha ngalo I was praying because ndandifuna ubulawa phaya ngabantu bamsebenzisayo ezweni lobumnyama. Since engezanga nalantombazana engezanga nodade wabo nomtshana wakhe. So ithi ke inkosi kum njongobana ethe xa ethandaza kwazi ofika kum it's because when you pray you write a letter. So uNkulunkulu yena uyayithatha le letter lomthandazo uthandazayo if ukhona umuntu ekufuneka akusizile athumele kulowo muntu ozokusiza. So ke wamkela uYesu ke uIsrayeli and then ke wathi ke asizohamba. Ndithi asizohamba sesosaba ngoba wathi if lo muntu ufuna ukusibulala because notato omncinci wakhe umalume wakhe bethe dangerous. So ithi inkosi ayisanohamba because khona into ezingekagqibeki emele ba azenze. Ayike ulele ngapha esithi ngumyena thina silele ngapha. So khona endlini eyi-1 nalo. Yebo ayikho enye indlu. And then khona ezibhedi zesincinci ze-oak zensimbi. Siba yi4 ke thina ngusisikuku nosesintsiki. And then ibe ndim noTamnci. Mina ngizolala noTamnci ke. Because ndimncinci. Ayike sithi sisalele simvehlabela I think 2:00. Ngo-2:00 okay ngiqale nditsho. Ngo-2:00 yahlabela sevele ngoma phofu mna ndivuswa nguTamnci sithi mama uyamva uIsrael yahlabela. Ahlabela kuIsrael hawu yatswana liwena hawu yatswana liwena hawu yatswana liwena modimo waruna. Ume ngenyawo ayike saza nathi akushuzwa apha. Sahlabela sevuba inkosi ikhona apha. And then sathandaza wabe sethi ndiziva ndi-free okwangoku. Yathi inkosi kum kukhona izinto ongazithethanga emele beyazithetha ekwenze kubana urepente ngokupheleleyo. And ithi inkosi eza zinto ubukade usebenza ngazo zikhuphe ngoku. So wabese
khupha ikhadi yale ntombazana leya wayelele nayo kuqala le imzise introduce kwi-satanism. Uyombona kuphathwa ngathi ulibele and then nenye into ke athi I think yinto kanene yi-sign ye-satanism ba uthi xa bemhlambi befuna ukuya baye emall bayo okanye mandithi mhlawumbe befuna ukuyo bulala abantu endaweni mandithi ecaweni bafike babethe ngalanduku and then abantu bozele ecaweni balale and then bakwazi ungena benze lento abafuna ukuyenza noma bafuna ubimali bayafika kuloo ndawo babethe ngalenduku lenduku magic stick. So yathi inkosi makutshiswe le magic stick because le magic stick bayakwazi ukuthi mandithi mhlambi ndisebenza noIsrael then mna Namibia or eZambia yena ulapha eSouth Africa kodwa uzawukwazi ukundiva xa ndinayo eyam naye naye siconnecta ngayo like cellphone lendo siconnect uyakwazi undibona bandiphi so ke inkosi ethi ke makutshiswe ezo zinto ezo but funeka sexa sezitshisa qale sitshisa le card because le card ithakiwe le card le picture yalo sisi so saqala satshisa yona and sabe sitshisa le nduku othi ke ngokuthi ubuthe wena Israel awunazi inyawo siphinya usitsholo ntoni abe seqalisa ke ekhulula emzimbeni wakhe khulula lapha ngemva ubhala u666 omkhulu utshisiwe like ukutshiswa not uba mhlawumbe ebona ithathu iyazibona utshisiwe like ngathi sisushiswe ngento echisayo mhlawumbe ngensimbi ugcwele apha emqolo and then uyazi ethi esisilwane kuthiwa ingungumbane ngiyayibona so apha konje inJames ingungumbane ngesingisi porcupine I think so so uhlatywe ufakwe siba umzimba wonke apha ezingalweni yebona and then usikiwe wethu njengoba unawo wena amathanga kanawo wakhe kufakwe insimbi etshisayo neenyawo zakhe ezitshisiwe like akanazo inyama ndibuza why uthi it's because wena ungayenzanga into pha uyohlwaywa so yena bamtshisa bamgucula inyawo abakazivezi inyawo unxibe iteki ke but iteki yakhe uyinxibe eyase left uyinxibe right eyase right uyinxibe left so utamke ngibona ukhathazekile lento sabe sizama yathi inkosi masimbangu lezi zinto zezinye zezinto abasebenza ngazo xa bephaya kulento yabo mbangula kutamnci phofu ufuna abangulwe ndim namntu uthunywe but mina ndiyesaba so ke I was 14 years so wake kwambangula utamnci yathi ngosingamse sibhedlele because lento ispiritually masthandaze and then semkhuphe ezi zinto ayike emveni koko obese sithi ke tata uyafuna ukubona ukuthi iziphi inyawo zami abese khulula ezihlangu esihlangu ngamabandage wonke la hayi bosisi inyawo ezizonyawo ezandawo zokunyathela zikho zasikwa and then esisilonda sisopha sisenempethu so yabuza lento yenzeke phi yenzeke kule ndawo asebenzela kuyo le ndawo asebenzela kuyo ke zawulibiza igama layo usemaseru indawo yokuthiwa kuselirhalaniye le ndawo ingathi imall ke tata njengoba thina siye kuyo okay asikayi sisathetha so uthi ke kuselirhalaniye so apha xa efika kule ndawo wathi engazanga no sister wakhe wanqunyulwa ezanyawo ngoku angazanga nale ntombazana watshisa umzimba lo wakhutshweza and ezinyama azitshiswayo uphinda azinikwa zidle kuye okay kwafuneka ke ngokusimhlamba utamnci kwafuneka kuyothengwa omadubhula ahlanjwa be-right waba right and then wamfaka namabhandage and then ke yathi inkosi sigqibele samthandazela sabe sesiyahamba asibuya sikwenye ibridge ekuthiwa yitele bridge singazobuya ngeqasha snack sibuya ngetele bridge esawunyuka ngeza strong siye ufika ngase
Queenstown, yes. Alwal North. Ithi ngosuku umsisandi sadla ke apha ithi utheni usidla ushiya umntana wakho engena kudla. Ndibuza umpha umntana ngoku. Uthi kaloku Israel umzele ngoku umntana wakho. Yebo. Ndithi hayi Nkosi angeke mina ndibe nomntana omdala. Ngelo xesha I think when I 32 35 when I was 14 years. So yathi Nkosi ke funeka uphinde uyujike uyomnikeza ukudla because ngoku umzele ngoku. Sure. And then safika sachaza ke ekhaya ubana khona lento 40 no 40 and umama mke wayethe uba akekho lo muntu uzanibetha. So wafika wambona ayike and I think emveni kwethuba inyanga saphinde lapha. Sure. Asifika phaya sifika ke kwendlini yakhe but khona uMarosanga onguye ostolikelayo. Safika sakwathi akekho useMohalizoko kumama wakhe. Mama wakhe uthengisa inhloko kwindawo ekuthiwa kuseMohalizoko bathi imali usuku. Sifika phaya xa sifika unamathumba umzimba wonke. Siyabuza kutheni Israel uthi kaloku baphinde babuya babantu basancenga. And bathi uma nanibuyeli njengoba namathumba nje nizawusweleka. So kwafuneka yathi Nkosi masimthandazele. Samthandazela and then yabe sesithi Nkosi macela uxolo kumama wakhe. Since wajoina isatanism engachonge bazalini ngoba abazali bazingelwa ngabantu ngenxa yebana wavuma into angayaziyo. So wabengafuni ke but wade wacela uxolo. Saya kulamalume wakhe kwaNetherlands apha hlala khona. Nalapho wacela uxolo. Yathi Nkosi makacela uxolo, makocela uxolo kulantombazana wayiriphayo. Now that sesindisiwe. Hayi ke ucaba kafuni ke ngoku. Into namanento ayichoyo uthi ucela simbaptize. Yabona ke wena bhuti xa uyisatanist usebenza underworld. Once waphuma pha xa uphinda ungena kwakhona uya amandla wakho ayaphinda hlaziyeka again. Like eza powers aphansi kwamanzi ziyaphinde zibuyele kuwe. So sicinga leni bana wayefuna ukusiwelwandle. Wayefuna ukuyobaptizwa. Kodwa ebesebenza underwater kwayena. Sabe siqoma masingambaptize. Yathi Nkosi mbaptizeni avele achaza ilizwi kum elikwizenzo elithetha ngoPhilip neThenwa. Apho uPhilip wabaptiza khona iThenwa. So sahamba ke sathanda savuma ukuyombaptiza. Ufuna baptizwe ndim ke. Mina ke ndimfutshane. So utamfuneka angene emanzini afunqule mina ndibaptizwe Israel. Then ke kwenzeka kanjalo sabe sesiyabuya. Uthi ngoIsrael asibuyayo. Ndiyamazi lo muntu ntombazana, andizombiza ngegama. Ndiyamazi lo muntu bekufuneka siye kwesocela uxolo into nabenze saba. useMazenot kwindawo ethe kuseMazenot bathi kuseMazanot obona. Hayi ke abesithi ndifuna ubalisa uba ndiqale kanjani. Uthi wathi xa ethathwa ngalamadoda lamadoda ayemthathile kula part 1 amsaphaya kulenda atrain kuyo atyisa inyama yabantu. Uthi wathi xa ngena kule mall wafika kukhona umnyango ongena ngaphansi. Kukhona izwe endawo elikuyahlalwa kunezindlu. But wena wangeniswe passage napho wahlangatyezwa ngumuntu ongenanhloko omfutshane. Wafika wamhaga. Wathi asuqoba umhaga wamthatha wamhlalisa esitulweni. Esisitulo sinama chain. Njengoba ndihleli kwesisitulo sixhomekeke la phezulu. Once ndihlale siyenyuka. So uthi wathi asohlaliswa pha wafaka ibhandi senyuka kongena inhloko pha ngaphakathi. Kwaxa efika pha ufika khona ilahle elikhulu elaqalisa lahleka kuye. Lathi Israeli lathi bawufuna sithethe kakuhle sela apha. Kwabe kusiza iglass yegazi. Uthi wakhe waqala wafuna uresista but wabanjwa into emqaleni akayiboni wafuneka sele aphinde yathi lento ubufuna siphinde sithethe into evanayo sela apha. Uthi wasela uthi waziva bana uyekile ngokukoyika after sele elgazi. And then sehla isitulo waqalisa uhlaliswa kulomngxunya apho ibreakfast yakhe kwafika abantu bephethe itray enosana olincinci osanda kuzalwa plus nebhoso
lusaphila luhleli athi wathi ke nansi breakfast yakho then ke zisikele ngokwakho uzixhelele uzidlele and abantu bayoyikeka uthi wanyanzeleka uthi phofu ngenxa yokwesaba usathana ayisebenzisa kifi uthi ndakhawulezisa ndalixhelele usana ndalidla ndakhotha nalo tray because ufuna ungabikho gazi eliwa phansi so uthi emveni koko ndaqala ngondaziva ubana nditshintshile ndibawela inyama yabantu andisafuni kudla nje xa ndilambile ndingase ndingadla igazi lomuntu uthi ke siyahamba siye ezindaweni usathana uyasithuma siye kwindawo zebhola sifike phaya sinikeza abantu ilento into nezinto zinxitywayo ikiti so aba bazinxibileyo siba targetile abazuhlala ithuba elide siyabafuna pha because zizinto zethu eziya siyahamba siyobanikeza abantwana ezikolweni drinks nezonka siyasponsorisha kwakutya kukhona into esigalepha ebizwa ngoba linqatha likahlahlahla andikayazi bithethe ukuthini but abantwana bazawusweleka sizawubathatha bayafika pha nje babeswelekile apha baphile kwelacala abanye siyabasebenzisa abanye sometimes siyabapheka kusasa namhlanje uthathu nje uzofika apha ubekelo ukuba kusasa uzaba yisapha so abanye njengenkukhu ezifuywayo so uthi ke ngoku apha kule ndawo esihlala kuyo okay apha kule ndawo esihlala kuyo kukhona abantu abahluphekileyo uthi ke ngelo xesha elisuthu bikade into nkani grant apha igrant apha igrant yabo pha yayingumilimili ne25 ye-fish oil Helios ebona la fish oil ngiyibona the 16 so Helios plus nomrhayi phofa ngomrhayi ngumilimili wethu kodwa olo uraf so uba amaxhekwaza naye ufuna igrant yawo ayolanda ezo 25 liter nezo 25 kg zomilimili so kukhona abantu ke abafuna ukuba rich so befuna ukuba rich nje ubafuna uba rich kodwa yandanga lento yaziwa ngabantu abathile and ba rich bayahamba wena ungumuntu ongisisi okwi-periods uyahamba uye phaya khona inyoka phaya izawuhlala nawe ke isakhe ligazi lakho till ziphele izinsuku uyafumana ke imali engange-2000 yebo kwango 203 ngelo xesha so abantu abangosisi abaninzi ke baya apho nokuthi sinendidi zezitayile ezintsha esizi-introduceayo zokuchetywa kwentloko sicheba abantu apha esaziba sihamba nabo siyobabeka apha esitratweni ugqithe wena ubuza hayibo kutheni niceba apha nitheni bahle nje bakhombise awuzubuya wena phaya kunqunywa inhloko phaya into esifunayo sifuna inhloko sifuna inyama yomuntu asidli kudla la so uthi ke ngoku into izoqala ekuthini yena ngokucama ka sacrifice because xa uyi-satanism noba intoni na elawulwa ngusathana uyafuna kube khona igazi osacrifice ngalo so yena akavuma ke ngoku so that is why ke ecela uncedo uba babezambulala but abana ipower yokumbulala njengabanye I think it's because uNkulunkulu wayem appointed ubana asindiswe Jesus inefoni yakho if I silent engathi waphela sikhuluma ngeindaba ezinkulu ngithi hey ngikwazi mhlawumbe sekunguye mhlawumbe yo andivale ifake hayi ngizoyivala sobuya ndiyivule ngabantu baseMpumalanga so emveni koko ke wabesele eyasindiswa ke and then yathi inkosi ke masiye pha kule ndawo kulalirhala neyakhe nyane ke yindawo oyibonayo bana ngumzi omkhulu lo tata ke akaziwa uba
unalento but une-businesses. Then ke inkosi yathi masingene sithandaze nathi sacela sathi hayi sicela nje ubona. Sangeniswa kodwa sasingene phangaphansi but wasibonisa le ndawo ekungenwa kuyo xa bezokwenza umsebenzi yabo thina sibona nje okay no score kwakusekho uscore ngelo xesha no score no pick and no bana izilibeleza save pick and save quick and save eza shops zakudala so sithina abantu bazanyani bezothenga apha bazi bana apha ngaphansi kuyaphilwa so ke wabeke uIsrael uyasinda and then wasindiswa samshiya ke but ke ubathi ke usaphila into ayenza ke waye wasindiswa washumayela but waveza ezazinto ebesenzeka phaya including nezinto zasebukhulumenteni baphaya was exposed wabanjwa so ndanigqibeleke esabanjiwe kodwa ke wasindiswa ngoku wamka kula nto yokusebenzela uSathana. Zininzi ke futhi izinto inkosi endihambise kuzo asingeke sizigqibe. Ngeke sizigqibe. So inkosi ke yazothi besihlala ke siteam singabaprofeti emveni kwethuba. Njengoba inkosi yandihlangulayo then ndihamba noTamci then kusahlangana singabaprofeti. I think sasiba yi-6 abanye bahamba. Besiyane sihlale nolotata ke ungumprofeti uTamci. So ebesifundisa ke indlela lokubana uva kanjani xa usiva kanje funeka uresponde kanjani. Sifundisa iBhayibhile, sifundisa umthandazo, kodwa into ezininzi besizifundiswa nguThixo. Ibe nguye ke osincedayo asicacisele since ngumuntu omdala. Nomnye ke umama naye inkosi yamyekisa umsebenzi. One day ndiyena kuloo ndawo na kodwa ndifuna kule message but ke inkosi ndithe uTamci ethetha ngento ye-sacrifice yakudala yokubana kudala engekafu Yesu bekuyane umuntu xa ayocelelwa uxolo kwi-Holy of Holies esibingelelweni kungena umbingeleli and then afakwe i-chain so that xa ikhona into emehleleyo phakathi atsalwe ngela chain. So ethi ke ubuthi ke bawonile mhlawumbe nefamily yakho wenza sacrifice kwenziwe altar kwenziwe sacrifice uxhela inkomo. Sesabancinci thina bhuti ngokasibasela lento but kwizinto zonke asititsha ngazo saba nomdla noazolo ukuthi sirhala ukwenza idini. Simbuze Tamci lidini ngokasenziwa athi no alisenziwe lidini kaloku ngokukhona uYesu wasivelayo so igazi lakhe lilo elasihlambululayo and uba ngoku bekusanziwa lanto I think besingazukwazi ukuzithandazela anytime but now singena at any time sizithandazele sicela uxolo kuThixo ngoku sesisindisiwe. So thina ke sathi azula lento masike sizenzele lidini. One day sama sakumama sathi mama uyayazi into ekuthiwa lidini athi mama hayi intoni idini hayi ke mama ngumuntu obuku strong ke I think yilento ke bendisitoti ngaphambili engasa understanding ukubana nditshintshile andisenguye nomtha. So ukhona iproject phaya ukuthengisa inkukhu kuyo. Uthe ke uTamci usenziwa ngehobe wenziwe ngenkukhu wenziwe ngegusha. Ndithi azama siyenze lento. Even uTamci noba kekho masiyenze lento. Siva sinezinto efuna ukusizithethe pha enkosini ngelidini. Hayi ke ucaba pha umama uyayiqaphela lento. One day siye eWashington. eWashington ke bhuti ngoJuni yenziwa emlanjeni because amanzi awekho. So sihambe semlanjeni athi ukutamba sizithandaza namhlanje azindizuba khona nathi sitsho sithi hayi sizuba khona siyohlamba Washington. Sihambe sinalento engqondweni yethu azula una 12 nandina 14
sinalento emqondweni ukuthi sifuna ukwenza elidini ke sithethe sicela uxolo ngokwethu hayi ke sithi salungisela uhlampahla ukuthi gqi abantu ababantu siyabona abantu ngabantu ngamagqirha la ezayo aza apha ehlathini njengoba thina sikwelicala athu aza hey make sokroba kwenzekani pha hayi sikrobe sibombe ikhona lento yenziwe but asibone siyabona kuyembiwa nokwembiwa but asizukwazi mosusondela after benzile abantu ke into yabo bahamba sabuya lapha thina xa sifika pha kwembelwe inkukhu ezimbini ndithi aza nazi inkukhu uthi aza ezinkukhu zawuthini kanene ndithi mina masizidle uthi masenze idini ngezinkukhu hayi ke uthi amncuthilo mosiba elidini lenziwa kanjani saqokolela inkuni senza yonke into sawulanda imatchisi sabe sigqibelulana imatchisi we pray sithandazela lento okubana eyona nto ibisikhathaza ukubana siphuma kwifamily ezingekho rich ba uThixo makasincede asixolele izono zethu and then sibe namakhaya right akho nto ebalulekileyo etheni akho nto etheni kuba singabantwana but njengoba uyabona ke xa kuqhuma umlilo bakunyuka umsi uye phezulu so sithi sisakhala sithandazanyana apha but asidlala sithi sisathandaza sibone azolo elakidini saza kwenziwa lenziwa iselelami ndithi inkukhu zethu so sawuqala ngelami ndicela uxolo ngicela izinto and then ibe ungazo ngapha ayike sithe sisathandaza apha emsini kwavele kwakhona umuntu olapha simbona ohlaya ola simbone lapha ephakathi emsini uyabona eza movie zo Braveheart ababantu bafika bephethe isword o Braveheart no Hercules lo muntu uphethe isword ngathi lijoni but awumboni kakuhle apha ebusweni kodwa wabese eqala xa enjonga ndithi ndiyalila ndisathandazele wabese enjonga and then wanqwala inhloko kanje ayike utamncwadi ke usathana ke uyaziveza uyakwazi ukuza kuwe engelosi eziveza okwengelosi yokukhanya ibuze yonke into efikayo kuwe so wabese siqala ethetha lo tata esithi kumele khalipha ubana ube semithingini kwi-third heaven ndithi ke mna ke wena ungubani igama lakho athi ke na ke I'm the Archangel Michael ndithi ke mna ke hayi andizukwazi ndizawubethwa ekhaya athule athi ndibuye ngabani ixesha ndicinga ndizawubuya ngabani kanene ixesha and enye into yangoku endiyoyika ukuthi sizawubethwa ngudamncuba serhumbe iinkukhu zamagqirha pha senze idini ndithi ke mna ngo6 ayike abese ndingasamboni emsini uba uphelele phi akazasibe sahlamba azibhadla thina sayika sathatha impahla zethu sagoduka asifike ekhaya sifike umama ehleli nabantu ubuzwa nitheni ibuyile siyalila ke sitho sithi soyika abanye abafana abagqithayo phaya athi omnye umama hayi nyani umama uthi umama kahle hayi nyani bangosaba kwesasiziba kumnyama pha bawusebaye nabanye abantu abadala hayi ke sibe siwinile ke le case kasingazi that uzawuphinda Michael so utamncabuya ke utamncebe esidlalisa ke njengabantwana engafuni sibe nalento yokubana sinento esizibona uThixo uyathetha kude like le xa kulixesha lokuthandaza siyathandaza kodwa xa kulixesha lokuba siyodlala uyasikhulula siyodlala so siyadlala ke ngokubuyile ufuna uxutha incwadi enandibhale kuyo enye intshumayelo komnye umama ekuthiwa umama Hlaba ethi don't talk to me talk to my lawyer so ndibhale phansi ndimane ke ndibaleka ndilibele ngokuba ufikile u6 lo wela dinga la and then abesevela uMichael sitsho sithi simele ukubana sihambe kuba uyabizwa emeeting with that heaven sahamba ke like azange nikwazi kule game ukubana ndingahambi
xa uhamba naye yena wavele wanibamba ngesandla sabe sesiyahamba. So sihamba nje siyenyuka ngathi siyabhabha kodwa akho zimpiko. Kodwa xa sifika lapha sifika kukhona ngathi kwindawo eyiboardroom. Le boardroom khona amadoda otamkhulu phofu abayi-24 aphethe ii-crowns. And then kukhona indawo engathi yi-altar kodwa evutha umlilo. Awuboni ngaphaya kwayo. Awuboni muntu kodwa ukhona umuntu opha. Ukuyibona i-rainbow. So kunomlilo umsophuma pha ophuma as ismoke as a rainbow. Kodwa awuboni umuntu okhoyo pha. Ndilibele incwadi yami kwelacala enezinto endifuna ukuzithetha. And then abesele sithi ke ngoku lo muntu so njoba kwezi zitulo ezi-24 nalamadoda and then inezi crowns abesele kubethetha umuntu kwelacala athi ndingawelanda incwadi yami. Ufuna incwadi yakho? Isepesini ilapha epesini uzoyibona apha ecaleni ikhona ipesi kwelacala. Amthathele uzawubona iseplastikini uze nazo zethu. Ndiyaxolisa nilibele bengazi uba ndizawuzofika nakule indawo ne yeah uzokunika uJames. Inkosi. How many minutes? Oh. Iyakudala ke ibhodi lencwadi. Ayingayibona. Ubrother yini engimonayo. So ufuna ukuqala ukhangele ba kanene. Page bani? Ayule. Ndiyitheni kanene. Bayozofuneka ndivele wenze njani? Ndingayifundi because I think ikule ngapha and izawube isitye isikhathi. Andazi why nisesaba nje. Isituro akudlalwa kuleso situro sisi. Andiyazi nje. Why? Usabantoni? Okanye lixesha. Kuyixesha likaThixo usabantoni. Okanye mhlambi ukuthi kunabantu abalindileyo. Oh. I think lixesha elindenza ba because last time I was so comfortable. Yenye lena. Zininzi ke futhi ezincwadi. Ithukwaya ke. Ewe nayo ikhona engenye naye egcweleyo. Ithukwaya. Ithukwaya. So ufuneka ke ubhale. Khona into yakhe ingezulokho ithwisteka. Ufuneka yonke into inkosi ayitshoyo ibhale phansi. Okay, nansi. Andikoshoke damba but cela uvele lena ndiyishwangathele because ndiyayazi cha bendifuna ukuyifuna ngola hlobo lwayo. Oh. But ke inkosi apha ithi ke kum xa ithetha kum ithi nomtha ithi Khalipha nyana wam ndikubizile kubana ndifuna ukukuthuma. So ndithi ke mna ke hayi andingonyana mna
ukhona ubrother wami osemva kwami. So ibese isithi ke inkosi, there is no gender, akukho sini ebukumkaneni bami. So ibese isithi ke ndikubizele ukukuthuma ebantwini ukuchazele urhulumente andiyazi ba iphi lento benifuna ukuyithetha ngolihlobo because lena sele inkosi ifuna ukuyitsho but ithetha ngento okubana mandichazela abantu ukuthi eli lilizwe layo and indalo yakhe ufuna ikhululwe ezinto ezenziwayo ezinga like lamasiko enziwayo angabizwa ngegama lakhe akawafuni because indalo ayifuni lanto. So nokuthi i-leaders maziguquke zikhonza uThixo and then in the media isebenzele ubukumkani bakhe kuye kwenziwa izinto ezingekho right because imedia yakhe and then yena uyakutshintsha yonke into uba abantu bayebenza ngalendlela afuna ukwenza ngayo. Sendiya phela ngithi awusayifuni because andiyifumani ngoku. Yeah. And then ke ibese isithi ke mandihambe yandithuma bese ndihamba ndifike ekhaya bekhona abantu becaba bendithandazela bebuza ubana utheni la ndabese ndichaza kubana hayi bekufike uMichael. So emveni koko ke inkosi okokuqala i-consent ngabantu bayo more than anything because noba kukho into enzeka isoloku isithi abantu bam bayachabalala, abantu bam mabaguquke. So kutheke ngoku nge-24 sendingena kule message yami ke ngoku lo myalezo inkosi ethetha ngawo. Ndilele kukhona ke bhuti into yokubana uthi uphuphe xa ulele uyiphuphe into kodwa ikhona into uthi uhleli uyibone njoba sihleli is a vision as a vision yenzeke futhi idiphele. So ngoku ndilele ngoku ndibona ngathi ndikule ndawo endihlala kuyo ePort Edward but kunentaba ekhona phaya. Ibese inkosi ingathi ukubona xa kuzonetha kube khona itornado. So inkosi ke indimisa kule ntaba so apha kumnyama and abantu bonke bangena endlini kuba belungisela ukuthi kuzonetha and then idlule. But kuthi xa sekunetha ngoku kunganethi imvula vele kunethe i-locusts intethe ezizinkulu zinethe indawo yonke and ezintethe zinetha zingena nasezindlini and ziyaluma umuntu osendleleni udliwa zezintethe. So ndiyethuke ke mna ndivuke ndikhalimele lento ubana Nkosi whatever uSathana ayenzayo afuna ukuyenza ndiyikhalimele. Ibese isithi ke inkosi Khalipha lento oyibonayo into eza kwenzeka apha eSouth Africa ngoba inkokheli zalapha eSouth Africa zitshintshe imithetho yami zithathe imithetho yami zayicima zamisa imithetho yazo uba mina ndingahlonelwa ansafunwa apha emhlabeni ngenxa yenkokheli ilizwe limdaka and abantu abandihloniphi benza izinto endingazithandiyo. Kwatshintshwa yonke into endandiyithethile bese inkosi ithetha ngeza nge-10 point chart ka-Alice Bailey ukuthi kwatshintshwa abantwana bayavunyelwa ngokubana bamithe abantwana bangabethwa kanti lento yinto erongo. And then bese isithi ke inkosi kum hamba ubaxelele that abantu mabaguquke because lento uyibona isenzeka apha isaza kwenzeka into eza kwenzeka le. And then ke ndithi inkosi ndicela uxolo because andifuni lento yenzeke. So ndithi ke ngoku
ndithi sendifuna ukuza kule nto inkosi eyitshoyo. Ezinye abanye abayifunayo tata bazohamba bayojonga kwi-quarter to media because apho ndithethe kakuhle. Yes, so apha ndifuna nje ugqithisa unyalezo. So if umuntu mhlawumbe ufuna ukubona ubani ihamba kanjani, like kwi-quarter to media ihamba ngokwendlela yayo. So ithi ke ngoku inkosi kum mabhasweni osisi esinaye kwi-Women on Mission kwi-group. So kuthiwa ngumembeso ke ngesizulu. So thina sithi ngamabhaso. So ndiya apho ke ndiyovuyisana naye. Then ndithi ndisahleli ke bekumnandi ke phaya ndiyaqala nekubona ke indlela ekwenziwa ngayo. So ndithi ndisonwabile xa kubetha uthu kusiwe ententeni. Inkosi ithethe na ithi manihlale phansi phaya kwendlelwe imethi khona nezitulo nokuthi ke bekugcwele abantu. So kukhona indawo abantu abangahlala kuyo xa bediniwe. So ithi inkosi manihlale phansi, ndihlale phansi. Ndisahleli phansi andilelanga, ndiyaphinda ndiyabona ngathi kuzawunetha. So njoba ngathi kuzawunetha nje, ngathi kumnyama, kudark. Njoba kudark nje awumbona omnye umuntu, awuliboni nomnwe wakho njengomana usithi. And then ibe seyisithi ke inkosi, njengoba sekukhona lento kuvele kunethe, but ngoku netha nje kunetha igazi lodwa namahlwili neclot. Ndiyabuza ke mna ngenkosi, yintoni lena? Ibithi inkosi phindela kulaa ndawo ubufikele kuyo, ubulele kuyo, ndifuna ukuthetha nawe. Nyani ke ndihambe ndiphinde lapho besilele khona kulaa room besilele kuyo. Okay inkosi ngoku ayibithetha kuqala ibithilo yathi manimemeze nditsho ukubana abantu mabaguquke and then ne-leaders masiguquke. Ukuhlanganisa ne-presidents. So ngoku ke ngoku inkosi ke xa ibe ikuthume into but ayithi mhlambi uzawuya nini, mhlambi ikuthume uba bheka eSoweto. So xa iseyibuya ayithi uyile na, ikubuza uba uhambe njani. Kongathi ubungumuntu obuyile khona pha. So ke ithi ke ngoku inkosi ndifuna ithi phakama uhambe uye kule ndawo ubuthi ubulele kuyo. Ibe seyisithi kum ndisazamula lithi khalipha uhambisile umyalezo bendikuthume wona ukusukela kumphathi welilizwe uRamaphosa nesigqeba sakhe. Ndithi hayi inkosi anayo inamba yabo. Yathi uthethile nezikumkani neenkosi, abafundisi belizwi, abantwana nabazali ngalento yobana ndifuna kuvalwe iifemeli zonke ziyohlangana ndawoninye kuthandazwe kum kuba nindikhubekisile. Ndithi wonke umuntu. Ndiphendule ndathi aba bantu undithuma kubo andibazi, ndaye abantu abazundiva mna. Abandazi ndibone kuvela amagama amakhulu abhaliweyo kanje. Ezekile 33 verse 1. Ngicela ababukeli basifundele because nangenxa yexesha yathi benifuna kutyhila but beningenamandla. Ithe inkosi hamba njengomemezeli kwiindawo zonke, umemezele uba ayenziwanga lento, isikhalo negazi nokufa kwabantu nendlala eyakuba khona. And niyakukhala ndizivale indlebe zam neengcango zezulu ndizivale ndiyakuzivala ndingabiseva akubakho mhlanguli ukusuka kwabuphetheyo kuyotsho elusaneni olunesuku olunye. Nindikhathazile nawususa umoya oyingcwele kweli lizwe, namisa amasiko enu, nanqula othixo endibacekisileyo, namisa imithetho ebhubhisayo, nangandihloniphi.
naphila ngokungathi andikho mna mdali weli lizwe. Ndiyakwenza into eningayaziyo. Kudala ndithumela abantu kubaphathi beli lizwe kodwa bangandihoyi. Nditsho kokugcina ngoku uba buyelani kum nibuyisele umoya oyingcwele eSouth Africa yam. Ndininika ithuba ndaninika ithuba lokuphatha. Nasuka indawo yam nayenza ialtar yokubulala abantu bam bephila. Amagazi ayimijelo. Phendukani nenze okuphambe ayimijelo. Phendukani nenze okungaphambenanga nomthetho wam. Amanyala enwenzayo abafazi namadoda achatana odwa endakwenza eGomora naseSodom kuya kuba ngaphezulu kwenyuka amagama. Amos chapter 2 verse 10 to 16. Nakukwenza endinithuma kona nazithoba ndonethisa imvula yoxolo. Izityalo endizityalileyo zobuyela ebaleni lazo. Kuyolawula uxolo phezu kwendalo yonke ndiyokunixolela. Ndathi ke mna ke ndiyoyika uhamba ndodwa andizazi ezi zirhuluneli ziphi. Kunyuka amagama amakhulu. Exodus 23 verse 10. Isaiah 41 verse 10. Ndiyocela babukeli nifunde. Uthi ke uExodus 23 uthi ndithuma isithunywa phambi kwakho ukuba sihambe phambi kwakho sikufikise endaweni endiyilungisileyo. Ndathi mna andaziwa futhi andingomuntu okwazi ukuthetha nabantu. Andibalekanga kangako. Ndayithetha lento ndikhala yathi inkosi wanyuka amagama. 1 Corinthians chapter 1 verse 27 to 29. Ndiye ndakhala ndicela uxolo uba andizukwa abazundiva abantu mna ndisemncinci ndaye ndingumuntu wesifazane. Yaphinde kwavela amagama. 1 Samuel chapter 16 verse 7. Yathi inkosi musa ukoyika, hamba umemezele kwiindawo zonke zonxibelelwane uthi kumuntu wonke ngosuku lwe-18 kaJulayi 2025 makuhlanganwe nambethe ukuzithoba nicele uxolo kum. Ndiyakuniva nicele uxolo ngoba ilizwe lam ligcwele amanyala namasikizi kuphalala igazi. Andikwazi nokujonga ngenxa yamasikizi endiwabonayo kule South Africa. Buyelani kum bantwana bam, utsho uYehova owanidalayo. So inkosi ke inalowo umyalezo ukuthi njengobana kukhona ezi zinto ezenziweyo ezithethiweyo nezenziweyo ngabasemagunyeni, oTata uRamaphosa, oTata uJacob Zuma, ngithi ke inkosi ipresident eyayiphethe yaze yasuka. Ipresident ephetheyo nelibambela bayafuneka, iyabamema okanye bayabizwa because ayithonga uyababiza, iyabamema ithi ubabize bayoguquka bacela uxolo ngalento abayenzileyo ngeSouth Africa. Kungenjalo emveni kwaloyo nto kuyokwenzeka izinto, kuyokuphalala igazi. So ndinalo umyalezo ke ngokuthi abantu amabandla nenkokheli, abantu abakwazi ukufikelela kubo oTata uCyril Ramaphosa bayabaxela bana inkosi iyababiza ukuthi kuyothandazwa. Ndabuza ke ukuthi inkosi lo mthandazo uphi? Yathi inkosi njengoba ndikubeke kulaa ndawo eHlokozi, iHlokozi seKZN. Yithi ke inkosi iKZN kune altars ezenziwayo as against yena. Kubulawa abantu, kuphalala igazi. Lo mthandazo uyawuba ngumthandazo futhi wokwenzela ukuthi kucelwe uxolo ngezinto ezimbi ezenziwe eKZN. Ngoba njengoba kusenzeka izinto ezinje ngalamagazi aphalaziweyo aphalalayo, amanye ngamagazi aphalazwe zinyanga, amanye ngamagazi aphalazwe ngabantu abayothwala, amanye ngamagazi abantu abafa bengayazi ukuthi bafela ntoni, bebulawa ngenxa yesiqalekiso sathotywa eKZN. So inkosi yathi hlanganani kwi-stadium esithile
nicele uxolo. Ayitshongo ukukhonzwe, ayitshongo beyicawe, kodwa ithe kuthandazwe kucelwe uxolo. So yilondo ke lena endizise apho ukuthi inkosi icela wonke umuntu wase South Africa nge-18 kaJuly 2025. Yes. Amalungiselelo akho asisazama, but into esingekayifumani si stadium because Moses Mabhida sele ibhukiwe. So ndize ndicela noncedo ukuthi if bakhona abantu abaziyo bana kune stadium esikhoyo basicelele sona, because nabhudanza ndenza kwa organizer kwa i-birthday yomntana ndikwazi uorganize. Siyafana. So abantu abakwazi uorganize siyacela ba-organize because inkosi iyasifuna. And ke I know okanye bakhona abantu abangazoyiva le nto ithethwa inkosi, and then bakhona abangazoyiva kodwa yona inkosi iyayifuna ba yenziwe, because ithemve ba yenziwanga ukhona into ezakwenzeka as baseqalile ukhona into ezenzekayo esingazaziyo. So babukeli inkosi yasibiza, ibiza amagqirha, igqirha lishiye intoni isikhwama salo, bakhe bahambe baye kuThixo abadalileyo. Nowecawa ngumposti lakame ambathe nje ukuze aye njenguye ayocela uxolo enkosini yakhe. Naphina umuntu okhoya apha eSouth Africa ayocela uxolo, ayothandaza ngoba ithi inkosi simonile nathi silibandla, samona nabo bangasinsiwanga bamona, so ifuna ukuyocela uxolo. Inkosi nisikelele. Amen. Amen, my sister. James. We out. Amen. Thank you so much, my sister. We really appreciate the message. Thank you. Iswagele, ivagele.